phaj no mus mas txhua tej yam dab tsi mas yog ua qhov no cig dua tawm na, tshuav ib qho xwb, kuv ntsia tshuav ib qho xwb. Ces luag yeej hais tias nej nyob los ntsia mus yav tom ntej mas muaj ib hnub mas tus xwm txheej yuav los txog nej qab los sib tau no. Ces thaum no ces tus xwm txheej los txog no mas nim no nej Hmoob tawm li cas mas nej rov qab li ntawd, luag hais no cia rau yawg Nkaj. Ces no ces peb saib cov xwm txheej no ces tshuav ib qho lawm xwb, tshuav ib qho qhov tias yuav los mus ua cig dua tawm no mas peb tsis tau paub na. Luag hais li ntawd ces kuv tseem xwb xam qhov no hais tias nim no qhov Russia withdraw 60 hnub ntawd yog ib qho thiab, thiab qhov 60 hnub. Peb ntsia tom ntej es kuv thiaj hais rau peb cov Hmoob sawv daws hais tias peb Hmoob yog ib co haiv neeg me me xwb, peb tsis muaj dab tsi, kom peb qhov los mas peb koom siab xwb os, peb koom siab. Peb saib tus xab thas nas kas no seb tus xwm txheej yuav muaj ib qho incident los ib qho nim no los mus ua rau cov no txais na, los ua txais hluav taws los txais tus kam mus txais tus xab phaj nim no ntswj sab hauj lwm no. Es peb saib hais tias nim no peb Hmoob nyob nyob peb tsov rog kuv li txog ntawm peb ko taw na peb thiaj tau tawm teb chaws. Mas kuv yog tam sim no cov xwm txheej no mas peb lub teb chaws no los ntswj Washington mas lawv yuav tau nti, Washington tau nti. Ces peb mam saib na, rau tias Trump muaj teeb meem loj loj tam sim no mas tsis paub tias tus twg yuav los make cov decision no txog lub sij hawm no na. Kuv xav tias yuav muaj tus thiab tab sis mas cov xwm txheej no ces yuav muaj ib qho kis, peb tsis paub qhov kis no yog qhov twg. Pab muab saib ces nim no yeej yog lub sij hawm tib tib lawm es kuv hais no rau sawv daws tias kuv piav cov kam mus me ntsis no rau nej, nej saib tias peb lub teb chaws ntawd lawv master ib tug strategy no los mus qhau nim no teb chaws Amelikas no. Ces seb Washington lawv yuav nti li cas kuv tsis paub tias tam sim no lawv cov dav li cas lawm na. Puag thaum ub mas nyob li cov expert ntawd mas nyob li Jimmy Carter lauj, Shultz lauj, mus rau Kissinger lauj, lawv cov expert no mas nim no lawv pom concern rau Washington ntxiv lawm kuv tsis paub los tam sim no thaum 2010 mas lawv tseem tuaj ib lwm thiab no ces kuv ntsia mas cov thab phaj no mas yuav poob mus rau nim no hluav taws zes hluav taws ntag ntsia. Es li cas no los peb mam saib tias ua thaum ntawd tus xwm txheej ntawd qhov yuav los ntswj ntawd mas peb mam saib mus. Kuv hais no rau sawv daws tias nws yeej yog ti kawg lawm es nej txawm peb lub teb chaws no xwb, nej ntsia peb lub teb chaws kuv tham no ntxiv rau Amelikas, lawv sib ntswj kawg mus ntiaj teb no seb yuav poob rau nim no kis twg xwb ces kuv xav tias thaum tod ces nws kuj yog nim no tsis nyuaj dab tsi lawm. Ces kuv hais no rau sawv daws tias cov hauj lwm no mas kuv lib los ntev ntev lawm ces yus paub hais tias xab phaj no nws yuav nkag rau kis twg, es koj yuav ua kis twg thiaj li thom tus xwm txheej na. Es tsam cov nyuag Hmoob sawv daws cov tsis paub ces tuaj hais ub hais no ces sawv daws ho poob qab roob qab hav lawm thiab no ces ib pliag yus ho poob tus xwm txheej lawm thiab no ces qhov no tsis tshua zoo nkauj. Es luag thiaj tias los ib co lus luag tias kom sawv daws nyob zoo zoo ib tsam tsis muaj npas xis rau hauv, nim no tuaj los plaws ces yus txog thaum ntawd yus ho poob npas xis thiab no. Ces kuv tham no mas kuv tham on the side tab sis mas peb lub teb chaws na lawv tus strategy los mus keep Washington off balance mas kuv ntsia mas nws yeej working na, ua hauj lwm os. Tab sis mas cia seb Washington yuav react li cas qhov no qhov key, qhov no qhov kawg ces yog hais tias lawv txiav txim siab ua li qhov tias Trump hais cia no ces sai no, yog lawv ho tsis ua no los peb mam saib seb nim no tus xwm txheej ho poob rau kis twg. Kaj ntsa rau peb tsoom Hmoob sawv daws, cov ua niam ua txiv, npog yaig kwv luag, leej hlob tus yau cov tuaj deb tuaj ze tuaj nyob lub teb chaws no thiab lwm teb chaws huv tib si, puav leej yog Hmoob tag nrho, peb tsis cais ib tug twg rau sab nraud. Hnub no yog ib hnub zoo hnub, yog hnub zoo nyoog, peb sawv daws tuaj sib txoos nyob rau lub tuam tsev no yog vim muaj tej yam tseem ceeb li puag ta cov txwj laug tham dhau los thiab yuav tham tom ntej no mus. Zoo siab txais tos nej txhua tus, tus twg tuaj rau hauv no los puav leej yog peb kwv tij tag nrho. Lub neej tom ntej no mus, tus ua phem rau peb los yeej tseem yog peb kwv tij ib yam, peb yeej yuav hlub, yeej yuav sib pov puag. Tus txawm ho xav phem phem rau peb Hmoob state los yog peb tus thawj neeg ua neej nyob ces yus tus nplaig twb tom raug leej tib neeg pheej nkhoos thav mas das. Yuav tsum muaj tej yam uas neeg xav txawv, yuav kom peb sawv daws xav ib yam mas tsis tau. Tiam sis ntseeg siab tias lub neej tom ntej no sawv daws yuav pib nkag siab zuj zus txog peb Hmoob State no tes hauj lwm. Kuv yuav los tham me ntsis me ntsis txog rau ntawm xyoo 1945 txog 60, 15 lub xyoo ntawd mas lub tsam thawj ntawd lawv kuj tsa muaj 36 lub teb chaws tawv tshiab nyob rau Asia thiab nyob rau Africa. Lub sij hawm ntawd lawv muab hu hais tias decolonization. Nej cov paub mus hauv kab leej cees nej mus ntaus tias decolonization los xwb ces yeej tawm los. Yog li ntawd, tam sim no 2015 txog 2030, 15 lub xyoo thiab, mas lawv yuav tsim tsa kom muaj 16 lub teb chaws tawm nyob rau 15 lub xyoo. Lawv thiaj khawb tau 16 lub qhov chij nyob pem koom haum nrag nrig koom haiv los yog UN. Kuv tus kheej kuj tau pom thiab. Qhov no yog ib qho tseem ceeb na cov zoo niam zoo txiv sawv daws. Tej tus pheej xav hais tias Hmoob tsis muaj cai muaj teb chaws thiab lawv tsis faib av lawm no, tiam sis lawv yuav faib os. Yog qhia rau nej sawv daws li ntawd na. Thaum ntej ces yog Askiv faib av, Askiv faib tas ces Fab Kis faib. Nej thiaj pom thaum Fab Kis yuav tawm Phaj Phwb Indochine, Fab Kis tau muab me ntsis av ua Hmoob tug mees maub ib yam nkaus thiab. Tiam sis tom qab no Nplog muab lwg lawm. Hlob Phas Nyas Tub Npis thiab Phas Nyas Tub Liab thiab Tub Ntxawg lawv peb kwv tij ntshe lawv xav nyuaj, ces lawv thiaj tau muab qhov av ntawd tso mus lawm. Yog peb zaum no peb tsis yog mus muab qhov av ntawd rov los ne, hais ncaj li ntawd, loj tshaj tej ntawd lawm. 2015 txog 2030 no yog vim li cas lawv thiaj rov qab faib av dua faib teb faib chaw no mas, lub teb chaws ntiaj teb no tsis tiaj tus. Neeg tam sim no cov neeg tuaj mus xav peb lawv cov proposal rau hauv koom haum ntiaj teb mas 500 tawm haiv neeg niaj hnub nim no txhua txhua lub xyoo. Yog li no, peb Hmoob yeej muaj nyob hauv luag tus xwm txheej no hauv no lawm. Peb muaj tus neeg paub hais tias peb Hmoob yeej yuav muaj feem lawm, peb thiaj tsoo tas zaj tas zog. Es tham li no rau kwv tij neej tsa, leej hlob tus yau sawv daws nyob teb chaws no thiab lwm teb chaws, kom paub txog hais tias tsis yog li ib txhia neeg hais tias Hmoob tsis muaj cai muaj teb chaws, Hmoob tsis muaj av, nws tsis yog li ntawd na. Kuv kom koj nyob lub tsev no na, kuv yeej muaj peev xwm tshem koj tawm tau thiab os. Lwm hnub peb Hmoob mus muaj av lawm los peb yuav tau hlub cov xoo txhaj xoo phauj nrog peb Hmoob nyob thiab os. Thaum twg peb tsis hlub lawv, peb tsim txom lawv ces peb teeb meem thiab ntag. Yuav muaj tus muab daim av ntawd rau peb tias tsis tau, lawv yuav muab lub tsev no kem dua thiab ces peb cov av yuav me thiab. Qhov no tham rau peb kom paub meej. Cov neeg tsim txom peb tid, lawv yeej muab 2006 ntawd lawv yeej muab daim map Asia lwb tas li na, muaj tus neeg pom na. Cov kab uas lawv muab khi lawv tsis ncaj lawm. Peb Hmoob yog haiv neeg tseem ceeb nyob sab Asia tiam sis peb tsis muaj. Ces lawv tias ua li no tsis ncaj lawm ces luag yeej rov qab pib dua tshiab. Mas tham li no rau kwv tij neej tsa sawv daws. Txiv no mus yuav los tham txog plaub yam uas nyob rau ntawm peb Hmoob state tam sim no peb ntsia loj loj thiab peb leg mas yog li no. Yam ib yog political los yog kas moos uas peb ua ntawd na. Yam ob mas yog peb yuav los mus tham txog economy, kam noj kev haus kev lag kev luam. Yam peb yog social, yog kev ntseeg li peb tus kev ntseeg kav meej no. Yam plaub yog nationalism. Mas nyob rau hauv political hauv no no mas peb siv lawv tsab cai hais tias the right to self determination. Qhov no yog tsab cai uas peb siv ua kam teb kev chaw ntawd na. The right to self determination no ces nyob rau hauv koom ntiaj teb yog ib tsab cai tseem ceeb uas yuav pab kom koj muaj haiv. Lawv tso cai rau koj yog koj haiv neeg raug txub mus tsim txom nqaij ntuag ntshav nrog, los yog hais tias koj yog ib haiv neeg uas Zoo li niaj hnub nim no peb Hmoob nyob ntuj qub qab teb qub lwm tid, ces luag tso cai rau yus kom yus muaj haiv neeg, yus muaj yus teej yus tug, tim thooj li 193 lub teb chaws nyob ntiaj teb no tib yam nkaus. Ces peb yuav siv tsab cai no mus nrog uas lawv sib hais ntag. Economy yog li puag ta txwj laug Npuas Yaj tham dhau los ntawd, peb yuav npaj kam noj kev haus mus phais nais rau lub hlis, ua ntej lwm yam yuav tuaj na. Es hais no rau nej sawv daws yuav tsis ntev ntev thiab rau lub hlis mas peb yuav tau peem kom peb cov neeg yav rau lub tsam thawj ntawd. Pob su yuav tuaj tom qab ntawd lawm ces sawv daws dim npaj lawm, tiam sis ua ntej ntawd mas yuav tau npaj. Los mus rau peb yuav npaj kev lag kev luam, kam noj kev haus puas tsav puas yam. Hauj lwm ntau heev na, hais rau nej na. Peb Hmoob yog coob li cov hauv no xwb, nom tswv peb ua tsis tag li. 50 lab tus no mas ntau kawg nkaus li ntag. Ces yuav vam peb sawv daws los sib hlub sib pab, nej tus txawj yam twg txhob ua siab deb hu rau hauv peb Hmoob State. Cov yuav ua kev tsheb yuav ua puas tsav puas yam, peb yuav xa neeg mus txawv teb chaws mus npaj peb cov hauj lwm ntau li ntau. Txhua txhua lub teb chaws uas yog peb phooj ywg, peb yuav xa cov xab tham thuj mus nyob txhua nrho. Tsis yooj yim hlo, hauj lwm ntau kawg nkaus na. Kam noj kev haus ces yog los npaj txog uas cog qoob cog loo, peb yuav txais cov teej fab tsim loj loj tuaj mus pab peb, tsis yog pheej yuav nkaug nplej zuj zus rau ib lub noob nplej noob pob kws zuj zus tsis ua no lawm. Tom ntej no av dav li dav mas lub fais ntseeg nkaws xwb, puag qab ntug xwb ces cog nplej tas. Nyob hoom nrov vwv tuaj txij tus tsev xwb ces nchov ntsuab xiab xwb. Nplej, hlais nplej ces tsis yog ib tug yuav rho vuv hlais zuj zus li tas los lawm. Lub fais khiav tom no nrov vwv xwb ces puas tsav yam ces yeej yog tawm tas huv tib si li ntag. Lub neej mas peb yuav ua li no. Qhov no yog kam noj kev haus kev lag kev luam, thiaj txaus peb Hmoob 50 lab tus noj. Ib tug ua xwb kom txaus ib ob lab tus noj li ntag. Peb yuav npaj peb lub neej mus kom kheej mus no. Social mas yog yam uas kev ntseeg uas yuav coj peb kom peb ruaj kom khov. Peb tsis muaj kev ntseeg ces peb tsis muaj qhov ntshai lub ntuj. Koj yuav ua phem kuv, kuv ua phem rau koj ces qhov no yog qhov uas koom haum ntiaj teb thiaj hais tias yog nej tsis muaj qhov no ces mus tsis tau. Hlob Keeb Thawj Xeeb ua mus kawg nkaus ncua, thaum peb mus nyob rau pem ces peb sib tham ces nws yeej hais tias kuv mus ua kawg ncua lawm. Ua mus txog kiag qhov hais tias ntiaj teb neeg no lawv txoj cai ua haiv ces tsuas tuaj txog li no lawm xwb no na. Tiam sis ua cas pheej tsis mus tau li. Lawv tseem muab rau South Sudan lawm thiab. Yog txhob yog li ntawd ces Hmoob twb tau tau 2010 lawm lauj, Hmoob lub teb chaws na, peb plam. Tiag tiag mas peb tau ua ntej South Sudan lawm, tiam sis peb plam tib qho xwb. Ces muab rau lawm lauj, South Sudan lawm no ces Hlob Keeb Thawj Xeeb thiaj tias ua cas yog cas peb thiaj tsis tau ces thiaj los xav. Nws hais lawm, peb sawv daws hnov lawm. Los pw tom motel ces los xav lawm, yog tias yog tim dab tsi tiag tiag ne. Ces thiaj li coj tus phooj ywg ntawd mus noj lunch, thiaj li tias vim dab tsi peb tej ntawd yuav ua cas. Luag mas ntxhi hais tias nej plam leej social, tsis muaj xa xab nas, plam tib qho xwb hos, tim qhov no tiag. Ces tam sim no peb muaj lawm no ces txhais tau hais li cas, tsis muaj qhov plam ntxiv lawm. Tsis muaj plam lawm. Thiaj hais tias guarantee hais tias Hmoob muaj teb chaws 100% no rau sawv daws. Sab laug los yeej yeej, sab xis los yeej yeej. Txawm yog mus li cas los Hmoob yeej muaj teb chaws. Tsoom phooj ywg, yog koj nyiam tej xov xwm kub kub thiab tej yam uas zoo, koj nias kab liab liab hauv qab zaj video koj saib, kuv yuav tso tej yam zoo rau peb sawv daws tau saib tau pom ua ke. Kuv tso koj thiaj li pom. Ua tsaug.